Croeso cynnes iawn i Aberystwyth ac i gampws y Prifysgol. Mae chymweliad chi yn un rhithiol, ond does dim byd rhithiol am y croeso. Catherine Chanolwaith ydw i ac rwy'n beneth ar ein hadran ni, sef Adran y Gymraeg ac Astudiaethau Celtaidd Prifysgol Aberystwyth. Yn hadran ni yw'r Adran Gymraeg hynna o'i Beth. Fe'i sefydlwyd hi nôl ym 1875 a'i chartre hi bryd hynny oedd yr hen goleg, y coleg Geltaidd. Mae'r adran wedi symud i'r campws ers 2014 ac o fan hyn, dyn ni'n mwynhau golygfeydd bendigedig o'r dre, y castell, yr hen goleg ac wrth gwrs bai Ceredigion. A dyma gartre presennol yr adran, adeilad Parry Williams. Adeilad sy'n coffau T.H. Parry Williams. A Parry Williams wrth gwrs oedd athro'r Gymraeg ac un o blith nifer o feirdd allanorion adnabyddus fi'n darlithio neu'n astudio yn yr adran dros y blynyddoedd. Mae'n hadran ni'n gymuned glos iawn ac yn gymuned ryngwladol iawn hefyd. Mae myfyrwyr BA, MA, MPhil a PhD yn dod ato ni o bob cwr o Gymru a'r byd i astudio'r Gymraeg, Cymraeg proffesiynol, ysgrifennu creadigol, astudiaethau cyfieithu ac astudiaethau Celtaidd. A fel peneth dwi'n ymfalchio yn ehangder a dyfnder yn darpariaeth a'n hymchwil ni, oherwydd dyn ni'n cynnig cyfle i fyfyrwyr astudio pob agwedd ar lenyddiaeth Cymru, o Ganu yn Eirin i gerddi Elin ap Hywel, ac o chwedle'r Mabinogi i ffuglen sy'n dwy môr wasg. Mae'n cryfder ni mewn astudiaethau Celtaidd hefyd yn golygu bod gan fyfyrwyr gyfle i gymharu traddodiadau llenyddol Cymru gyda traddodiadau llenyddol y gwledydd Celtaidd eraill. Ac wrth gwrs, mae'r ieithoedd Celtaidd eraill, Gwyddeleg, Gaeleg yr Alban a'r Llydaweg, wrth wraidd yn darpariaeth ni hefyd. Gyda hyn o gyflwyniad felly, mae'n bleser gen i drosglwyddo'r awennau i lond sgrin o gydweithwyr sy'n mynd i roi blas i chi ar waith yr adran, a hynny drwy archwilio cwestiwn fydd rwy'n siŵr o ddiddordeb mawr i chi gyd. Beth yw'r ieithoedd Celtaidd? Bienvenidos, welcome, herzlich willkommen. A dyna lond dwrn o gyfarchion mewn ieithoedd Romans a Germaneg, ac eto heddiw i ni am siarad gyda chi am yr ieithoedd Celtaidd. Felly, croeso cynnes i chi gyd. Ie, y nythaid hwnnw o ieithoedd sy'n eistedd ar gangen orllewinol y goeden deuluol a dweinir fel y teulu Indo-Ewropeaidd. Fy enw i yw Mererid Hopwood, ac i ateb ein cwestiwn felly beth yw'r ieithoedd Celtaidd, rwy wrth fy modd i gael cwmni 3 o'n cydweithwyr yn Adran y Gymraeg ac Astudiaethau Celtaidd, Prifysgol Aberystwyth, Cymru. Yr adran hynaf o'i Beth yn y byd. Dr Peder o Myrchyty, Dr Simon Rodway, a'r bardd ar ysgol haig Eirig Salisbury. Arbenigedd Peder yw'r ieithoedd Gaeleg a'i llenyddiaeth, ac mae yntau ar hyn o bryd yn gweithio ar brosiect ymchwil sydd wedi gipio i Ddenmarc, ond rwy'n falch i ddweud mai dros dro ydy hynny. Simon Rodway wedyn sy'n arbenigo mewn Cymraeg canol, llawysgrifau'r canol oesoedd a philoleg Geltaidd, a fe gaeth fe sonio mwy am hynny yn y man. Ac yna Eirig Salisbury sy'n ddigyffelib yn y modd y gall ddod ar canol oesoedd a'r cyfoes at ei gilydd mewn ffyrdd blaengar ac annisgwyl. A'n bwriad ni yw rhoi arweiniad i chi i'r maes gyda chroeso cynnes i chi gysylltu gyda ni yn nes ymlaen os oes unrhyw gwestiynau gyda chi. Allwch chi wneud hynny drwy wefan yr adran. Ac os oes gennych chi fyrdd o gwestiynau, wel pam na ddewch chi ato ni i astudio yr hyn yr ydyn ni'n ei hystyried fel disgyblaeth arbennig iawn mewn lle arbennig iawn, y coleg ger y llu. Ond am y tro, beth sy'n bosib i ni i drafod mewn rhyw 20 munud? Well dechrau arni. Peder, cyflwynes i ti fel arbenigwr yn yr ieithoedd Gaeleg. Rwyt ti'n siarad Gwyddeleg, Manaweg, ymhlith rhai eraill sy'n awgrymu bod yr ieithoedd Celtaidd felly yn fwy na hynny. Gai ofyn i ti roi trosolwg i ni o'r term Celteg te, gan gyfeirio at yr ieithoedd yn arbennig. Beth, ble, pwy, sut, os gallai ti ddal y bêl honno am eiliad neu ddwy, ac efallai ymateb
mewn Gwyddeleg. Pam lai? Pader. Diolch yn fawr iawn, Meredydd. Dwi'n mynd i ateb yn fy iaith fy hunan, sef y Wyddeleg. Cesh tan wa I sin, cyddiad na teangach a Celtaidd. Clwyddi'n siad gylior sy'n am y cahw agos sy lot o'n iofan. Ach sy lot o'n iofan, cryfni'n wyd hanga na heirin, sy'n gweilg na heirin, teanga na halaban, gweilg na halaban, mar lwyd wy'n sin, gweilg ilan wanin, no manaweg, mar dertas mranish. Mar grŵpa le, na teangach o gweilach o sin, cryf o wan, tífiste go chrán na Geltach mas mailet. Agus yn tífele, tá an chrífele a chlúdíon an Vranis, an Chornish, agus an Britannish atá á láirt sin i'r húsgart na Franke. Mar sin tá cosúlachtaí atrú dar nói ach tá éagsúlachtaí agus tifriachtaí atrú freisin. Is gire I wad na teangacha gwealacha a wad dá chéile ná mar atá siad go na teangacha breatnacha más maileat. Agus ceangan na idirhealacha is mó atá idir an dá grúpa sin is an difriocht idir P an rud a dúptar P agus Q. Is sé sin athrú fuaime is sé sin a haine bháid siars na teangacha sin fad. Mar sin an áit a bhfuil sna teangacha gwealacha nos ceán, tá focail dartús P sna teangacha breatnacha agus cyfnum mit gespecialt pen an sin. Sin is dói an sampla is cáiliúla. Mar sin fectar na pátrún sin, agus bunaiche na pátrún sin is féidir linn star agus ferbert na teangacha go devan aibrúmach. Wel, diddorol iawn ac ni'n clywed fyna'r tebygrwydd rhwng yr ieithoedd. Ond Simon, dwi'n clywed y tardus amser. Go iawn, dwi'n clywed rhyw seiren, dwi'n i'n mosyd I chi. Cerddoriaeth Dr Who yn galw ni ar daith. A neu di felly yn hebrwng ni nôl mor bell ag y gellu di at destunau neu ba bynnag dystiolaeth arall sydd gyda ni I brofi y gellid galw'r holl ieithoedd hyn fel aelodau yr un teulu. Simon? Diolch yn fawr Meredydd. Felly, heddiw, fel oedd Pader yn sôn, mae'r ieithoedd Celtaidd wedi cyfyngu chydig o'r ambarthau gorllewinol yn Ffrainc, Prydain ac Iwerddon, ac I gymunedau bach o'r rhannau o'r ddwy America. Ond yn yr un amser, roeddent yn cael ei siarad dros gyfran helaeth o Ewrop, fe gwelwn ni yn benna o dystiolaeth enwau llefydd, enwau personol ac enwau ethnig wedi cofnodi mewn ffynonellau clasurol, ac o nifer gymaro fach o arysgrifau. Daw'r cynhara o'r ola o ardal fach yn yr Alpau, o amgylch tre Lugano ar y ffin rhwng y Swistir a'r Eidal. Felly, dwy lad sydd yn yr un grŵp a Chymru yn yr Euros ar un o bryd, wrth gwrs. Gellir dyddio rhai o'r arysgrifau mae'r 6fed neu falle hyd yn oed y 7fed ganrif cyn Crist. Ysgolheigion modern wedi enwi'r iaith Leponteg. Ar ôl y grŵp ethnig lleol y Leponti. Mae llawer mwy o dystiolaeth am Aleg, iaith sydd yn perthyn yn agos iawn I Leponteg. Fe'i siaredyd yn Ffrainc a Gwlad Belg, ac fe'i cledwyd i'r dwyrain wedyn gan fudiadau o bobl a gofnodir yn hanesyddol o'r 4edd ganrif cyn Crist ymlaen. A ddath a siaradwyr Celtaidd cyn belled ar ardal o amgylch Ankara yn Nhwrci. Felly dyma'r lad arall sydd yn grŵp Cymru yn yr Euros, wrth gwrs. Dyma'r Galatiaid, a nerchwyd gan Paul Sant. Tystia nifer o arysgrifau o ogledd ddwyrain Sbaen, tiriogaeth y Celtiberi, Celtiaid Iberia, I iaith Geltaidd eitha gwahanol. Mae'r deithio'n bellach o for y canoldir,
daw'r dystiolaeth yn brynach ac yn ddiweddarach. Oedd llythrennedd yn ara'n cyrraedd gogledd Ewrop, ac nid oedd gan awduron glasurol fawr o ddiddordeb nag o wybodaeth am yr ardal hon cyn ehangu'r ymerodredd Rufeinig i gael yn y ganrif gyntaf cyn Crist. Mae'n dystiolaeth ddiogel gyntaf ar gyfer iaith Geltaidd ym Mhrydain yn dyddio'r cyfnod hwn, sef y ganrif gyntaf cyn Crist. Ac yn achos Iwerddon, mae'n rhaid aros tan yr ail ganrif oes Crist a daearyddiaeth Ptolemy, sy'n cofnodi enwau llefydd Celtaidd yn Iwerddon. Wrth gwrs, falle bod siaradwyr Celtaidd wedi cyrraedd yr ynysoedd hyn gannoedd o flynyddoedd ynghynt. Yn syml, nid ydym yn gwybod yn union pryd deithon nhw i'r ardal yma o Ewrop. Erbyn tua 400 oes Crist, oedd y Gwyddelod wedi datblygu gwyddo'r wedi seilio ar system seifr glasurol. A mae gennym gannoedd o arysgrifau mewn Gwyddelig cyntefig, yn benna ar gerrig beddi neu arwyddion ffiniau, sy'n dyddio o'r cyfnod tua 400 i 600 oes Crist. Mae'n clystyru yn siroedd deheuol Iwerddon a hefyd mewn rhannau o Gymru a Chernyw ac ai setlo gan Wyddelod yn yr oesoedd tywyll. Ar y cyfan, mae'n dwyn enwau personol yn unig, fel llenyddiaeth, maen nhw'n hynod o siomedig. Mae'r enghreifftiau cynara o Wyddeleg sydd wedi goroesi ar femrwn gan ddefnyddio'r wyddor Rufeinig yn dyddio o ddiwedd y 7fed ganrif. Maen nhw yn benna yn losau neu'n destunau byrion sydd wedi cadw mewn llawsgrifau Lladin. Erbyn tua 800, mae gennym gofnodion o hen Gymraeg a hen Lydaweg. Yr ola yw iaith ymfudwyr Prydeinig i hen dalaith ar Morica yng ngogledd orllewin Gal yn y cyfnod o Rufeinig, a mae Padr wedi sôn amdani nhw'n barod. Yn y ganrif ganlynol, sef y 10fed ganrif, cawn enghreifftiau o hen Gernyweg am y tro cyntaf. Unwaith eto, dim ond glosau y darnau byr sydd gyda ni mewn llawsgrifau Lladin. Oedd bynnag, falle nad hwn yw'r darlun llawn. Gwyddom fod llawsgrifau wedi colli ar raddfa fawr Prydain ag Iwerddon. Mae'n eitha posib bod rhai gweithiau llenyddol ac adwyn mewn llawsgrifau sy'n dyddio o'r 12fed ganrif ymlaen yn Iwerddon a'r 10 ar 10 yng Nghymru wedi copio o lawsgrifau sy'n bellach wedi colli oedd yn gyfoes ar enghreifftiau cynhara o hen Wyddeleg, hen Gymraeg ag ati, neu hyd yn oed yn gynharach. Mae hwnna'n ddifyr iawn ac yn rheswm dros i bawb fynd yn ôl i'r atic yn dyfeg i chwilio. Mae rhywun yn byw mewn gobeith o hyd y byddwn ni'n dod ar draws rhyw law ysgrif, rhyw berl o'r gorffennol. Ond Eirig, i ddal y bel te, i barhau ar thema daflwyd gan Simon, wneud i ddod â ni o'r geiriau yna ar garreg i'r geiriau ar femrwn sydd gyda ni falle'n Gymraeg, a sôn yn benodol am y traddodiad barddol, Eirig. Iawn, Mererid. Iawn. Oce, wel, na i fynd â chi felly o'r oesoedd canol, fel o ti'n sôn, i heddiw yn achos y Gymraeg yn benodol. Felly, mae llenyddiaeth Gymraeg wedi goroesi mewn llawysgrifau o ganol y 10 ganrif ar 10 ymlaen. Mi gafodd 6 llawysgrif bwysig iawn i creu cyn tua 1400, ac mae enwau lliwgar rhai ohonyn nhw, fel Llyfr Gwyn Rhydderch, Llyfr Coch Hergest, yn ddigon cyfarwydd i lawer o bobl mae'n siŵr. Nawr, mae amrywiaeth eang iawn o wahanol destunau yn y llawysgrifau cynnar yma. Barddoniaeth yn bennaf, ond rhyddiaeth hefyd. A dyma'r llawysgrifau lle diogelwyd i ni heddiw hyd a llefrith Peder Cainc y Mabinogi, chwedlau cynhara yr ynys hon, a rhai o drysorau penna yr iaith Gymraeg. Ond mae yna chwedlau Cymraeg eraill yn y llawysgrifau hefyd, yn ogystal â rhamantau Arthuraidd, cyfieithiadau, testunau crefyddol, a bridiol, a llawer mwy. Ond, yr hyn sy'n gyffredin i bob un o'r llawysgrifau yma ydy barddoniaeth. O'r dechrau,
Mi oedd barddoniaeth yn chwarae rhan allweddol yn niwylliant Cymru, ac mae'n bwysig cofio fod bod yn fardd yn swydd yng Nghymru. Mi oedd beirdd proffesiynol yn cael ei cyflogi mwyn canu cerddi o fawl i'w noddwyr, ac mi oedd eu hofn nhw hefyd ar bobl oherwydd i gallu nhw i ganu cerddi dychan. Nawr, mewn cymdeithas lle roedd y traddodiad llafar yn gry iawn, mi oedd swydd y bardd yn un ddylanwadol ac yn un bwerus iawn hefyd. I ddweud y gwir, mae teitlau dwy lawysgrif gynnar yn dwy'n enwau dau fardd sy'n cael eu hystyried yn dadau barddoniaeth Gymraeg, sef llyfr Aneurin a llyfr Taliesin. Nawr te, cerddi mawl a cherddi marnad yn benna sydd yn y ddwy lawysgrif hynny. A chanu cerddi mawl a marnad oedd prif waith pob bardd proffesiynol drwy gydol yr Oesoedd Canol. Nawr, mi oedd grym y bardd yn aml iawn yn mynd law yn llaw a grym yn noddwr. Dyna pam fod oes air barddoniaeth broffesiynol yn ystod oes y tywysogion, pan oedd safle y bardd yn y llys brenhinol wedi ddiogelu yn y cyfreithiau. Ond pan gafodd Llywelyn ap Gruffydd y lliw olaf i ladd yn 1282, gafodd Cymru i choncro wrth gwrs gan Edward y Cyntaf. Ac fe gollodd y beirdd dros nos nawdd yr haen ucha yn y gymdeithas. O hynny mlaen, am ryw 2 neu 2 canrif, cafodd barddoniaeth broffesiynol i hariannu gan yr uchelwyr. Dyna pam dyn ni'n galw beirdd y cyfnod hwnnw heddiw yn feirdd yr uchelwyr. Ond gyda'r newid sylfaenol a digon traumatic yna, mae'n siŵr, o symud o'r tywysogion i'r uchelwyr, mi ddath yna newid graddol hefyd yn arddull y farddoniaeth ei hun. Nawr, mi oedd beirdd tywysogion yn giamstars ar greu cerddi eithriadol o gywrain mwyn dangos eu gallu anhygoel nhw i drin yr iaith. Show and off mewn gwirionedd. Ond arddull fwy sgyrsiol, ond yr un mor grefftus sy'n nodweddu cerddi beirdd yr uchelwyr. Nawr, mi ddigwyddodd hyn yn bennaf yn sgil defnyddio mesur newydd sbon y cywydd, sef cyfres o gwpledu odledig gyda chynghanedd ym mhob llinell. A dyma ddod at un arall o drysorau yr iaith, y gynghanedd. Nawr, system seiniol yw cynghanedd, yn syml iawn, gyda rheolau ar gyfer ailadrodd cytseiniaid ac odli. A dyn ni'n defnyddio'r system yna i greu llinellau persain a chofiadwy o farddoniaeth. Nawr, mae gwreiddiau'r system i'w gweld yn y farddoniaeth gynharaf gan Aneurin a Taliesin, ond yn y 4edd ganrif ar 10 yng nghywyddau beirdd yr uchelwyr, mae'r gynghanedd yn dechrau sereni go iawn. Mae'r gynghanedd yn unigryw i'r iaith Gymraeg, ac yn un o'n trysorau pennaf ni. Does dim byd tebyg iddi drwy'r byd yn grwn. Un o feirdd enwocaf yr uchelwyr oedd Dafydd ap Gwilym, bachan lleol fan hyn yn ardal Aberystwyth, ac mae'n debyg iddo fo chwarae rhan bwysig iawn yn y gwaith o ddatblygu'r cywydd fel mesur a y gynghanedd yn y cyfnod hwnnw. Ar ôl Dafydd, mi ddath yna lu o feirdd gwych sy'n enwog i ni hyd heddiw, fel Iolo Goch, Sion Kent, Guto'r Glyn, Gwerfyl Mechain, Dafydd Nanmor, Tudur Aled. Nawr, nath y traddodiad hwnnw o dalu beirdd am ei gwaith oroesi i mewn i'r cyfnod modern hefyd, gweitha'r ffaith bod yr uchelwyr yn araf Seisnigo ac bod ceidwadaeth yn rhwystro llawer o feirdd rhag addasu i crefft ar gyfer oes newydd. Ond, erbyn y 19fed ganrif, mi ddath hi'n amhosib yn anffodus ennill bywoliaeth fel bardd, a mi ddath yr hen gyfundrefn farddol yna i ben. Fodd bynnag, mae 2 beth pwysig iawn wedi goroesi i mewn i'n cyfnod ni heddiw. Y peth cyntaf ydy dylanwad parhaus y gyfundrefn ei hun. Mi oedd yna alw am farddoniaeth gymdeithasol o hyd, ac mi oedd pobl yn dal i dalu am gerddi. Mae hynny yn dal i fod yn wir yng Nghymru heddiw. Yr ail beth yw'r gynghanedd. Mae'r system seiniol yna a gafodd ei chreu yn yr Oesoedd Canol yn dal i gael ei defnyddio gan feirdd heddiw. Dwi fy hun yn ei defnyddio, a tithau hefyd wrth gwrs Mererid a ni'n enfeirdd. Nawr, dyma
waddol fwyaf gwerthfawr barddoniaeth Gymraeg? Wel, mae hwnna'n bitch ardderchog dros y gynghanedd, ac wrth gwrs ni'n dysgu'r gynghanedd yn hadron ni, ond mae'n rhaid i ni gael esiampl. Mae sôn amdani fel yna ddim yn mynd i wneud y tro eirig. Beth am rhywbeth fel englyn enwog Dewi Emrys, welerith fel y milrhod o'n cwmpas, campwaith dewin hynod, hen linell bell nad yw'n bod, hen derfyn nad yw'n darfod. Englyn i'r gorwel, ydy hynny'n neud y tro? Mi wneith hwnna'r tro i'r dim yr erid, hyfryd iawn. Wel, dyna ni. Diolch yn fawr iawn i ti, Eric. Ac mae yn bwysig, fel nodys di, bod y traddodiad yn parhau yng Nghymru. I ni'n anrhydeddu yn beirdd gyda'r rhoddion arbennig iawn fel cadeiriau enfawr, ddim cweit mor fawr ar sgiw yma, ond mawr serch hynny, a choronau o air ag arian, a hynny mewn seremoniau cwbl ardderchog a hynod. Mae'r derwyddon yn cyfarfod mewn cylch o gerig i gyhoeddi yr Eisteddfod Genedlaethol ein gwyl ni, ac mae'r Eisteddfod hithau wedyn, yr Eisteddfod Genedlaethol o leia, yn digwydd yn ystod wythnos gyntaf Awst bob blwyddyn, ond i bai bod hi'n bandemig, a'r beirdd wedyn sydd wedi cyflwyno ei gwaith o dan ffug enw, fel gweddill y byd yn dod i wybod pwy sydd wedi cipio'r gwobre. Ac mae'r ddefod yn digwydd ger bron cynulleidfa o filoedd a gorsedd y beirdd. Beth yw hwnnw? Wel, cynulliad o dderwyddon, a hynny o dan arweiniad yr arch dderwydd i hun. A falle bod angen esbonio un peth fan hyn, sef y cleddif a welwch chi yn y fan honno. Ydy mae'n fawr, ond nac ofnwch, oherwydd cleddif heddwch yw hwn. Ni chaiff y llafn, fyth weld goled dydd. Ac mae'r bardd yn cael ei chadeirio neu gadeirio, neu choroni neu goroni, yn sŵn y gair heddwch. Ac i ni'n gallu gwenu a chydnabod bod yr holl beth mae'n siŵr yn ymddangos, wel, yn hynod iawn, yn rhyfedd hyd yn oed. Ac eto, mae'n beth gwerthfawr, urddasol a hardd. A dwi'n credu bod ni gyd ar y cyfan yn ymfalchio'n fawr iawn yn y ffaith yn bod ni'n rhan o draddodiad sy'n canu anthem genedlaethol a'i llinell agoriadol yn datgan mae Cymru yw gwlad beirdd a chantorion. Ydy mae'n draddodiad sy'n fyw ac yn iach, ond dydy'r daith ddim wedi bod yn un hawdd. Ni wedi clywed yn barod am yr heriau fi, ac os oedwn ni gyda'r ystadegau, i ni'n gweld y 1891, bod 54% o'r boblogaeth yn siarad Cymraeg yng Nghymru. Erbyn heddiw, mae lawr i 20%, ac ni'n disgwyl lenni yn 2021 am ganlyniad y cyfrifiad nesaf. Cawn weld beth bydd hwnnw'n datgelu. Mae'r rhesymiau pendant am y dirywiad hwn wrth gwrs. Ergydion bwriadol yn erbyn yr iaith. Deddfe un o Harri Rwythfed yn esiample arwyddocaol iawn o'r ergydio yma. Gwared yr iaith Gymraeg yn enw unffurfiaeth. Ac mae ymdrechu ac ymgyrchu bwriadol iawn wedi bod hefyd i sicrhau nad ydy'r iaith wedi diflannu'n llwyr o'r tir. Ond Pedr, gaid y dynnu di nôl i mewn fan hyn eto. Pam i ni mor dair dros yr ieithoedd hyn? Pwy sy'n ei siarad nhw? Pe bydde ti'n feddyg, sut bydde ti'n disgrifio iechyd yr ieithoedd Celtaidd? Gei di ddweud gair amdano nhw i gyd os gallu di, Pedr? Cynta, gwrmagad, Mredyd. Tá mar a deirtú, tá na teangacha Celtacha fad faoi bhrú áirice, ach ní mar a chéile an brú atá ein cheann acu. Aber in mé na héireann an cás is mó bhfuil ólas agam héin tá stádas effigiúla an teanga, tíbiste go bhunracht, tá reachtaíocht an le taú leis an teanga, tá ró láidir ag an teanga sa scoileacht. Ach tá na ceantair ina bhfuil an Ghaeilge á labhairt fós a cúlú lo cheall takeíocht chuí ón stáit go na pobl sin atá fós á labhairt. Bích sin mar atá tá pobl na Gaeltachta fós an mar a deirtú. Tá cás chuig na Halban níos lige fós.
Níl an rôl láidir sin ag gailge na Halban sa góras scoileachta atá in Alban. Agus níl an takeíocht chéine dá réir sin ag an teanga. Tá hart isteach samach 7,000 duine a bhfuil cumas éigen acu in gailge na Halban, agus ní mór an é sin, mar sin tá práin ag baint le takeíocht gan na teangacha sin go mór a gás gailge na Halban. Is dóigh go bhí an bhreanis dá riire is láidre ó híomh na bobal atá á labhart, agus freisin ó híomh na takeíochtaí stáit atá ar fáil de mar hanga. Agus is dóigh gur bailach bháin in a bheicimúide sin is se an sprioc Harbheith úil bhíonach atá ag rialtas na Breataine Bige le gomach milliún cainteoirí breanaise an faoi lár an chéad seo. So gomach milliún cainteoirí breanaise an faoi, well, I gan, inis tá muid a cainteoir 3 bliain, níl annach 3 bliain fácaí le go mainfar an sprioc sin amach. Ach tá takeíocht ag an teanga tíbhaiste an chóras scoileacht, tá líon na gainteoirí héin ard mar luath tú hána. Tá ollscoileacht ar fáil sa mránis, rud tá ar fáil in Aberystwyth héin, agus a go leor ollscoileaní eile ar fud na tíre. Mar sin si is fearr as an bhreanis as na teangacha Celtacha ar fad. Tá cás na Britáinise rud ag difriúil sa bhéidir go bhfuil an Britáinis á labhart ní in éireann ná sa réaltaintiche ach tíbhaiste go stát na Fraince, agus tá cainteoirí leithfeile Britáinise Harbheith sean dá riire faoin am seo. Tá meán ís na gainteoirí sách ard. Tá takeíochtaí áirithe gon Britáinis sa góras scoileachta ach tá sé sin a gcónaí faoi bhrú ó rialtas na Fraince. Agus mar sin tá dóchas an, tá líon mór cainteoirí fós fáca ach tá siad mar I deireadh tá siad a gcoile níos. Aiste go leor tá ar bhealach tá cás na manaise níos dóchasaí, agus ar bhealach eile tá cás na manaise níos dúirce. A lár na híise se caite tháinig deire leis an manaise mar hanga go chuid an phobal is féidir lena rá. Ach ó hinne le tá líon na gainteoirí manaise tar éis dal méid, agus bíoch agus nach bhfuil an manaise á labhart mar hanga pobal, tá an teanga inis á sifriú mar hanga tíbhaiste go rééisán ar an Ileán. Agus an rud is iontaí ar fad ná go bhfuil scoil nó bonaiche, tá ag feimú go thomláin trí meán na manaise, rud Harbheith iontach agus ní dóilm go bhhéitfaí 100 bliain ó hin, duine ar bith a lehéid a haallú. Mar sin is túair dóchais é sin ar bhealach amháin. Ach mar I deireadh tá tábhacht anmhór a baint leis na pobal in an láithrítar na teangachaí se, agus an takeíocht chuí a chur ar fáil gan na pobal sin sa gcuis go mbeidh siad an an leannacht a raibh, agus na teangacha luachmhar se thuirtear raibh go chéad gún eile. Ní hamháin sa góras scoileachta ach ag an tealach chomáid. Ie, diolch I ti, Peadar. A beth am y Gernyweg? Sut mae ar y Gernyweg? Cos Harbheith spéisiúil se an chornis, mar fuair an chornis fuair an teanga mar hanga go chuid an phobal bás sannachtú 110 a cho hinne le tá glúiseacht tosaithe a gur na Breataine leis an teanga a bheochan, agus a gaiirí go maith leis an glúiseacht sin, agus cainteoirí óga corneise inis ar a bhód a rís. Wel, diolch yn fawr iawn fyna I ti, Peadar. Ydy yn bwysig, wel wrth gwrs I fod I ni'n gwybod am bwysigrwydd amrywiaeth. I ni'n gwybod hefyd beth yw tlodi
unffurfiaeth, y monoffurf, oherwydd mae iaith yn fwy na set o labeli wedi'r cyfan. Ffenest ydy iaith, cyfle i weld y byd o ongl gwahanol. Ni'n sôn yn Gymraeg yn aml, ni'n methu dweud enghraifft I have, dim ond dweud bod rhywbeth gyda fi, there's something with me. I ni'n clywed ar ogleion, a mae ofn fel annwyd, fel eisiau bwyd arno ni. Dyw e ddim yn ansoddair sy'n yn disgrifio ni. Ac mae'n ddiddorol wrth bod ni'n tynnu derfyn nodi bod UNESCO ar fi'n lansio degawd o weithredu dros ieithoedd brodorol. Ta beth yn union yw ystyr yr ansoddair, mae'n ddiddorol bod y wefan yn tynnu sylw at bwysigrwydd cadw holl ieithoedd y byd, oherwydd eu bod nhw, a dyma'i geiriau nhw, yn fater o ddatblygu, adeiladu heddwch a chymodi, development, peace building and reconciliation. Hynny yw, mae iaith yn llawer mwy nag arf cyfathrebu. Ac mae'r UNESCO mynd ymlaen i restru'r holl fanteision sydd yn dod yn sgil cael amrywiaeth o ieithoedd o dan 5 pennawd. Gwybodaeth, heddwch, hawliau, cynhwysiant a gamrywiaeth. Wel, yn sicr, does dim angen i mi na neb arall ohono ni bledio achos pwysigrwydd y Gymraeg ar ieithoedd Celtaidd i wylwyr y fideo hon. Dim ond mater o ddiolch o galon i chi am eich diddordeb, i chi wedi clywed am y geiriau cynharaf oll, chi wedi clywed am y traddodiad barddol, ni wedi cyffwrdd mewn amser oes y chwedle pan oedd modd cerdded i Iwerddon, creu merched o flodau pan oedd adar yn siarad ac oedd dynion yn bontydd. Ond os ydych chi eisiau gwybod mwy, gai ategu'r gwahoddiad ar y cychwyn. Byddai croeso cynnes iawn i chi i ddod ata ni i astudio yn Aberystwyth. A dwi'n mynd i weid hwyl fawr wrth yng nghydweithwyr. Eirig? Hwyl fawr, da bo. A Simon? Yna fo. A Pedr. Martian live.